media akorte atum aphan kechepha pon-i nangkok ke lahelo. Nelitum sonni alam aphuthak Karbi Anglong arat lapen aton kedo Karbi kadokave aphan tame la sonni alam kepachini aphansi pini media akorte atum aphan chepha ponlo. Lasi aphrangsi neli lamthe neli thanthe aphrang media akorte atum sitame nelitum kachepha pen nangkachetongdun apot aphrangsi neli media akorte atum aphan choro karpilo. Lapen thu nelitum party isivet ason kali, nelitum kaprek kaprek party si pini nelitum ladak chingrumlo, chetonglo. Nelitum party kipupe pin, song kipupe pin, lapen dhorom kipupe pin si pini labangso ahongjai along nelitum rat aphan kethanji, kapachini pu alam nelitum chingvai-et pensi nelitum kevanglo. Alamthe abang lapu helo. Akehai Doctor Tuliram Ronghang sir, CEM, Karbi Anglong Autonomous Council, alangli keduk kelak lapen ke Karbi Inglong Aso pu atum aphan longle apatta kerongji pu pen dode sangse pen alangli klem ponlo. Alangliphan ta patta kipi aphan klem ponlo di, nangliphan ta klem ponlo. Neliphan jok ta klem ponlo. Kadokave itum patta kelong po atum isi lo. Lasi labangso along aningkan ongdung pen Karbi atum patta kopi apotsi kavedet pulote, itum Karbi atum ke patta keklemji aphan kisuman atum klemseletpik, lapen kisuman atum patta keklemji aphan tangka poisa kave. Government pen ajok. Pini arni labangso Karbi Anglong along ningkan 40, ningkan 50 chokdet seta patta ave atum aisi. Labangsi bang akhei atum, keche kebe atum ke ningkan isi, ningkan hini le nangdo, ningkan pho bak le nangdolo pulo tangte bang medi patta dore. Ta itum Karbi atum ke medi patta ke aphi lo, kesa patta anta kopi apot. Lasi Autonomous Council, Team Karbi Anglong along kejapon abang, non kikhibom Doctor Tuliram Ronghang, CEM akehai abang, Porthimi Akemang pu labangso alang enponsi pini atok anu kedo patta kevelang atum aphan alangli klempibomlo. Pen ron ta ronbomlo. Lasi non adihu ta alangli keronpon thupo pu un ahut nelitum Langpher constituency along bikhek ke neli pudamji abangke, lapen Langpher constituency puchot kalilo. Ke-ongdung adim an sitame patta kavelang adim an ke akehai Doctor Tuliram Ronghang sir ronponbomlo, lapen non ronponpo. Lasi labangso along nelitum aphan patta nangkaparon longledetji pu aphan rong along penang an lam ingluilo, pachibong sai. Nanglitum jok theklonglo, patta amen pen tangka kerung, patta amen pen mane 1000 kerung pu alam nangklanglo. Seta ahok pen abangke komatne atumsi dak dalali nangkeklemdun. Akehai Doctor Tuliram Ronghang sir abangke akejoi pensi bang pipon. Lapen ke Sir Madhuram Lekthe sitame akejoi pensi patta keklemponji pu aphansi bang kam keklem. Lasi kopi koson ma, ahok ma, chubai ma, laso poisa ke, tangka kerungpon patta amen pen pu along nelitum uri tarlip damlo. Patta amen pen ke akehai Sir Doctor Tuliram Ronghang ke poisa pajok pune parure. Madhuram Lekthe sir, EM sir ta badu pune poisa parure. Lake kopilo pulo tangte J.I. Kathar aro APHLC. Non ke langdam na APHLC hini do pala. Isi ke neli lo, APHLC, o atum lo, original lo, Rose Arjang. Lapen halatum abang ke, J I Kathar atum abang ke lake, APHLC ta duplicate atum lo, independent atum lo. Halatum abang si rong arlo damsi non pichi hodam are, duplicate apatta endori pusi. Lapen la nangtum aphan poisa nangrung pura, hulustur duknon pu. Netum along la-an poisa nangke-en pura nangtum pachethangnon, CM aphan nong jonon, EM aphan nong jonon pu. Lasi netum ingkrung ingchap-etlo. Hala poisa runglong pu atum ta bang press meet chipi-etlo, netum ke runglongle. Ta labangso lo, runglongle atum aphan runglong pu kekoi bor-i pen ajok non rong along abang ke kur pichu duto, pachibong sailo, pachok pachethengji, lapu-an angdeng si atum klemlo. Lasi labangso abang ke meme jalo. Nelitum patta kelongji ahut non, di, penap penap di itum patta kelongji ahut, netum aphan patta nangpapipedetji aphansi J I Kathar a-group atum kam klemlo. Lasi labangso abang ke henopik akam. Langdamlo pulotangte non labangso apatta keklem ke, keche aso atum aphan inut aphan ta bang, akehai sir Doctor Tuliram Ronghang abang patta ponpe, pekle ponpe. Labangso chini-et Karbi akhei atum aphan si nong keklem pilo. Tangte latum kopilo nangkelangdun-un-e dolang ke, je patta 2 nombor kongli nangtum endori, rat atum endori. Lapen patta nangperon longri. Non pachok pachethengji abang atum kam klemlo. Lasi labangso apotsi itum alanglitum aphan, itum ahin pen ningduklo. Alanglitum ason klemkledet asonte mesenji. Kakhamkhe pu amat asontin kamkhedun thai ke chokche. Kaprek kaprek khamkhe itum pudunde. Non ason son keduk kelak atum aphan bang patta keronji pu along alangtum dak nangkejokdun dut pen kapachihodun tap pare, la J I Kathar group atum nangpachihodun tap pare ke labang ke rat atum along pen akangsai longlo. Lasi rat atum asonsi chingrinlo, labang ke mepik akam, memepik akam si atum klemtang. Lasi isi langdam nang. Kursing Timung mata kam kethe. Dipen Rongpi pen ta kam kethe. Duplicate apatta pu prosar dun, paithan dunlo. Lasi pini labangso a-media hoi pen neli Karbi Anglong arat, solangdo arat aphan pachinilo. Doctor Tuliram Ronghang sir keron apatta ke duplicate kali, original lo. Original si keronpo. Lasi rat aphan pamanghu nangne J I Kathar group atum. Lapen ke lahelo. Kedamtang MAC election aphrang, kedamtang MAC election aphrang, J I Kathar along neli kam klemdun ahut, J I Kathar abang patta ronlo. Kopi apatta lo lake, apatta ke Ramhok pu helo. Ramhok. Ramhok si non la ritlo ke-en non forest under keklem atum along an, patta kavelong atum an, J I Kathar ron damlo, Ramhok pu patta ron damlo. Te la Ramhok tong duplicate ma? Non CM Doctor Tuliram Ronghang keron patta tong duplicate lo. Lasi alangtum si duplicate keklem, J I Kathar aro atum si duplicate keklem. Ramhok pu patta ron ma pachirot krailo. Non rat aso atum ke netum ke kelong tanglo, J I Kathar patta long alo, patta kalo, Ramhok. Te Ramhok ke patta kali. Lasi la Ramhok pu ahormu pen rat aphan aphan ke lake, non ke CM sir abang patta keron ahut painunde apo, la Ramhok pachirot krailo atum. Dei, anke mo kephi kejut ke kopilo, pu patta bolong nunde, la Ramhok bo kam suli le. Lason pulote rat aphan kepalut do, rat aphan pamanghulo, lasi Karbi Anglong arat chini peme nangji. J I Kathar atum non rat aphan pamanghupiji, J I Kathar atum non rat, la CM Doctor Tuliram Ronghang sir keklem akam keme along anta kam kedunji. Lake rat atum chini peme non, reset nangji, J I Kathar group atum aphan pulotangte lake kopi kopina di chini peme ke nangji. Kali pulotangte lake alangtum ta klem pipe, rat aphan patta klem pipe. Bang keklem aphan ta alangtum ke badha dun pulotangte henopiklo lake. Neli pu ami ke lake Karbi kali. Karbi kali. To lasi neli ahin pen neli chihek tanam si neli pachini chek thek chalo. Lasi itum pu alangli Teron asangho, alangli pen sitame eke thiri pethan nang. To pini alanglitum aphan media korte atum aphan ta choro lo, je nelitum chokha bom. Laso patta aphuthak nelitum ta ahok lo, nelitum neli kadokave ke pale-et mate chinidam thekthe lo, puai ahok tame non nelitum ahavar mate nelitum Langpher ahomosti lo, nelitum ta patta ke kenangsot lo, nelitum ta kadokave ta keduk kelak arat angse, amatsi nelitum anta patta pu abang ke kenangsot lo, lasi nelitum ta choro lo, alangli CEM sir, alangli non, alangli dobom, alangli klembom, alangli non akejoi pen nangkeklempi pu, laso aphuthak nelitum ta ining arong aje dolo. Lasi nelitum ke cholongpo, mate nelitum abang ke laso patta pen nelitum ke, mane, nelitum abang ke chok-ipo pusi ning chethelo. Sitame laso angbong je ako ekam kedun, pine pine ason ason nangkepudun pu laso aphuthak abang do pachet pachur, lasi nelitum abang ke non nanglitum media athengno laso aphuthak abang ako pachinidun thulo, je ahok lo patta abang ke bang nangkerongpo, lapen patta ta duplicate kalilo, bang original lo pulo, lake nelitum abang ke patta abang ke nelitum abang ke kenangsot lo pusi alanglitum aphan tame pachinidun. Ahok lo. Si neli lamthe ta neli ta ingje ta thekthe, ako lapu-an pading ta thekthe lo, si kardom. Pini nanglitum aphan tongsekot pen, ke mai nangkepha, ko abang ke lalo. Neli rong, aphrangsi neli nang, neli nang, neli rong ke, Rongkom Aji, Nurun, Jilangso, Sarsing Khamta. Nelitum aphan patta nangpipo pu alam nelitum arjulonglo. Lapen hala APHLC aro haladak Langpher along keklem kedam atum abang Sanjoy Kramsa lapen Komol Sing Enghi, latum adon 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 atum damsi poisa runglong ma runglongle ma pu latum humri dam pen alangtum media along kepachetak labang ke ahok kali, labang ke poisa abang ke ahok abang ke chirung ta chirungre, lapen poisa nangji pu alam abang ke nelitum ke ahok ta longle, bang akejoi pulo ko akejoi. Lasi Sanjoy Kramsa lason kepachetak ta labang ke ahok kali, lake chupai alam. Lake nelitum aphan patta longdet na pu aphansi lake alang lam pachata. Sanjoy Kramsa alangli ke reserve amonit along ta kali, alangli ke angklas amonit, alangli ke ahem ari ta alang khatir. Hadak nelitum ason ason ke dak lo ahem lo, dak lo ari lo. Nelitum abang ke hadak abang ke. Lasi nelitum aphan patta longdet na, dolongdet na pu ya, lasi nelitum abang ke nangkelangdun-elo alam atum abang. Lasi lason amonit abang ke, nelitum abang ke labang ke ningduk piang lo. Lasi alangli lason klemkledet asonte mesen ni pu ya, lasi neli abang alangliphan to pachini thulo. Lasi neli lamthe neli tengok ya apot, neli lamthe la ta. Ako iri thosong neli thuvai. Non alanglitum pen thanlo, Sanjoy Kramsa ha? Okay. Komol Sing Enghi. Oh, Komol Sing Enghi. Sanjoy Kramsa lapen Komol Sing Enghi. Alanglitum ke reserve along. Inut abang ke reserve along dopo. Komol Sing abang dopo. Komol Sing abang dopo. Komol Sing Enghi abang ke reserve along abang ke longle ta en do. Lapen ke patta ke-en, patta non patta kachirongji along, rong aso aphan patta kepiji pu along ta kham kedunlo. Kham kedun. Lason lo pulo tangte patta ke-en dunde non. Lasi pini APHLC J I Kathar aron atum mo patta longledet pusi ta, rat ahong jai along bang ri no. Itum patta longledet pu puri no. Alangtum ta ning hanghe si kekham kedunlo, bang ke-en aphan ta kekham kedun pulote alanglitum ta en dundedet no. Lapen neli chini, neli kachiningri ke lahelo. Karbi Anglong Autonomous Council kechari akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang sir ta choningrilo. Lason amonit aphan ke patta pipon pusita ali ta avelo, ington-i dia. Patta ta pinanglang, ington ta ington-i lang pulote kipi atum si kilu ason keplangdet pu lasi. Pipedet seta henone lason amonit aphan ke. Lahelo neli pu ta kan.